Wel o na, wel, tipyn mwy o gymylau wedi bod o gwmpas heddi gyda gambell i ddyferin o law man yma cacw. Ond dros y dyddiau nesaf, digonedd o dywydd sych sydd ar y ffordd. Felly hyn yn newyddion da i'r holl ffermwyr sydd wrthi yn wyna ar hyn o bryd. A mi fydd hi'n teimlo yn fwy'n iawn hefyd gyda'r gwynt o gyfeiriad y gorllewin. Felly'r gwasgedd uchel yn dechrau dylanwadu o hyn o mlaen yn parhau wedyn dros y dyddiau nesaf yn cadw tywydd Cymru a gweddill Prydain yn sefydlog ac yn llonydd iawn. Hyn o felly yng Nghymru unrhyw law yn clirio, mi fydd hi'n noson sych i'r mwyafrif ohono ni, ond mae'r cymylau yna yn aros gyda ni. Ychydig o niwl hefyd yn ffurfio cyn y bore dros rannau o'r gogledd orllewin a'r de orllewin. Ac o dan y cymylau, mi fydd hi'n noson fwy'n iawn hyn o y tymeredd, ond yn rhyw 6 gradd Celsius ar ei isa. Ac yna bore fory, wel dechrau wythnos arall o dan ddylanwad gwasgau uchel, mi fydd hi'n ddechreuad sych i wythnos arall, ond yn ddigon cymylog yn enwedig dros rannau o'r gorllewin. Prin iawn fydd y cyfnodau heulog, ond y gorau o'r rheini dros rannau o'r dwyrain. A welwn ni fawr o newid yn ystod y prynhawn chwaith, mi fydd hi'n parhau yn sych i'r mwyafrif, ac mewn gwynt y gyfeiriad y gorllewin, fe allwn ni weld y tymeredd yn cyrraedd rhyw 13 gradd Celsius ar ei orau yn yr heulwen yn y gogledd ddwyrain. Ac yna'r rhagolygon i gloi, wel digonedd o dywydd sych i ddod, ond mae'r cymylau'n aros gyda ni ddydd Mawrth. Tipyn mwy o heulwen wedyn o gwmpas i ddydd Mercher a ddydd Iau, ac fe allwn ni weld y tymeredd yn cyrraedd 15 gradd Celsius ar ei orau. Dyna'r tywydd i chi am y tro.